Къласы разамонджыты дыккаг ӕппӕтуӕрӕсейон форумы архайынмӕ курдиӕттӕ исын райдыдтой. Бардарӕг хъуамӕ ӕнӕмӕнг скъолайы акуса. Форум фыццаг хатт арӕзт ӕрцыд фарон, уӕд сымбырд кодта нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Нӕ республикӕйы дзы архайдта ӕртӕ ахуыргӕнӕджы. Мӕскуыйы сӕрмагонд фӕзы ныхас цыд, бынаты цы фарстатӕ сӕвзӕры, уыдоныл ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны мадзӕлттыл. Архайджытӕн сӕ иу Слохты Розӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ къласы разамонджыты форум цымыдисаг у ӕрыгон ахуыргӕнджытӕн. Молодым педагогам крайне важно участвовать в таких форумах, в таких собраниях классных руководителей, так как мы, классные руководители, учителя, воспитываем будущее нашей страны. И очень важно встречаться, обмениваться опытом и знать, что ты не один со своей проблемой. Нам удалось встретиться с более чем 100 спикерами, многие из которых были интересными людьми, с ними было интересно общаться. Мы получили массу удовольствия, так как обменяться опытом с коллегами, которые живут за тысячи километров от нас, и обнаружить, что у нас одни и те же проблемы в сфере образования, было очень интересно и ценно.